Ingorita Maa TV amu enaang ena. Iya. Larin aja? Ametai County Council? Naa ngai narikito? Ngai? Paa kanyo pimingeroro? Ah, kanyo pimingeroro? Ama 2013 pejing ole tunai irara aja tina county? Ah, entolimu doi. Ero kaja di ara munene, irara aja. Irara aja. Ama di kutoka 20 da ama di larin tomon o larin onom. Ame tofauti. Irara taata aja irkeek oonyokie tina county? Irara aja? Irara aja? Ekuti oleng. Tenaa baa tikitam makiyiolo amu tikitam. Tenaa ketii tikitam mikiyiolo ata tunai. Irara tikitam? Mikiyiolo. Nejia ijo mrefu? Ee metii. Mbozo enkarna. Ore ninye lenkang inyi naa zaidi ya tikitam lenkang inyi. Loka konyo irara tikitam te county? Ama ninye ECD ake irara aja? ECD ake? 27. 27 eke konyoki ake openy. Loigero taake. Ama sikarini ake kaja? Naigero nabo. 30. Sikarini ake? 30. 2014. Ata king'oru olorika. Nanu piigerito naata esabu. Ata ening'oru olorika. Naa piigerito naata esabu. Naa piigerito naata esabu. Loke konyokie kamaa dii ilomon iltung'anak oigero mibala? Iya. Mee olbaribara enkigerore dii atii. Mintoki dii aipidala aitoki. Ore duo olbaribara naa olbaribara, amaa dii olbaribara kenkigerore? Matang'as dii aapik enkigerore. Atejo dii enkigerore atii. Iya. Neeku matung'ai dii ina amu etii enkolong amu nololo mrefu oota enchankar. Ayieu mrefu niyau iltung'anak lingero apa kuanzia 63 mpaka 2013, mayau laigero kutoka 2013 mpaka sahi. Amibala? Tung'ai dii esiai orbaribarani amu kibala ore dii ina enkigerore dii atii. Amaa dii enkigerore ama esiai ninye? Amaa dii entoki amaa dii oltung'ani oigero kisudori? Iya. Neeku naa kajo enkarna esiasa oparanya naa kalo direct ajo naa sinanu naa ajo kai wish iltung'anak pookin lormaasai olari ng'ejuk le 2022 kipoito election. Kake etii entoki naitanyamala tena wiki apa natulusoyie orpayiani aare lenkang e Mututua ooshomo naaduo aigusa oparanya ewueji oshi netii. Aapuo aigusa Melelek aka Atol olakeshani lolorika le bunge le Narok East. Ore lelo payiani pokira aare eshomo lelo payiani aar Melelek naa ore kwanza ninche eitu etumoki ntonat dee netii oshi. Amu ore Melelek ole Tunai naa ilarikok lolo osho. Naa tenetarase ninche pokira aare nemitoki irkulie parakuo aitoki aapuo aajing'aki ji lelikae moruo. Kayieu nanu najoki lelo payiani watch your steps, go to Sawela, nejo mainosa enoshi ake daa niya enishukunyenye empaasha alej iyiok Maraget, nipuopuo nkang'itie inyi amu midimayu ilo rorei kabisa. Midimayu ilo rorei, kagira nanu aany amu melelek orbungei le Narok East 2022. Mbaa oinyol. Nikiyiolo ninye iyiok aajo migelu ntae likae tung'ani. Irara laikino. You come from this leader to another one. You step there, you go to another one. You go to Sambesi, you come to Maragit. You go to Sawela, you go to Narok. Ketanyaita atuataki temelelek mikiyieu ntae nemiyiolo duo ina kura amu mishoru irkuaki. Nemayian taa Enkai. Ore taa toonkarn naa kaajo Roshano nara Ole Kumbal. Nang'as ninye airoroki irmaasai le Narok County ashua irmaasai dei pookin te Kenya telulung'ata. Najoki intae metamayianata Enkai tele ari ng'ejuk likitijing'a le 2022 neisho intae Enkai imbaa supati. Ore piidol iyiok kintashe tene naa ekira oltim loltung'ani oji Melelek Loleriso. Neeta nkuti baa nikiyieu nikiwal nairoroki oomonko nairoro irpayiani waare apa aelong litodua toosimui egira airo irorei loomonko. Nayieu najo ore apa eniterunore ilo rorei naa orgavanai apa oewuo ena murua e Suswa nelotu airo neikilikuanisho nejibuni aajoki mintoki alej Irmaasai. Amu ore enedukuya eikilikuanua tenaa kigeroki inkera oormaasai te Narok County nejoki Melelek Lolereson eitu eigeri. Ore peijibuni aiko nejia naa keiba kulo payiani oshi oonyaita oletunai. Amu ore kulo payiani loiroro irmukurani laa ninche apa oorik Irmaasai sawela nepuo aamir Irmaasai peishori ninche iropiyiani. Ayieu najo ore Melelek neme ntae apa otudumutua amu iroro ng'ole ororei litejo ore Melelek naa ninye olotu aaku namba last tenewoshi kura te Narok East. Naa kayieu najoki ntae mee ntae apa otudumutua Irmaasai otudumutua neme ntae oyiolo tenaa keimu tenaa meimu amu mee nkurai inyi naimunye. Keeta Irmaasai oimunye. Ayieu najo tenimbaba doi ng'ole nikishomo enkang olekintaa amu ina toki dii nanyaita oletunai amu keiba ng'ole nikishomo aadumu olekintaa peelotu aaku orgavanai lenkare e Narok naa ninye etii osiligi lang. Tenaa kina toki nanyaita ntae ekincho nkurai ang' naa ekintabaiki. Nikitejo dii ore oletunai olowuaru otumita kuna kishu amu kitegelutua ilarin 10 nelotu alej iyiok aishir ajo olenkaji kiti nemeeta enaitaasa yiok amu ore dii ninye ata tina kigerore naigero nena kera netegela nkera. Ore dii ng'ole peelotu Suswa neewuo nejo ainyoo pintokiki aapuo aibung'are irpurko. Nikitejo yiok mikiata orpurkoi nimikiata orkeekonyokie olarikoni king'oru amu lekente eiba naa ololosho le maa. Ekiyieu nikijo meeta enataasa oletunai amu amaa tenakata yiok kira Irmaasai le Suswa ekiata enkare emikimuta enkure Mikiata enkare. Amaa tening'orung'or ena sokoni ang' natii Suswa enyoo peemeitushura peepesheti ninye nena nateshetaki nkulie. Naa ore tele ale milioni ooropiyiani itayuni kila Jumatano. Tining'orung'or enairragie enkare eewua ele tonai laam nelo aing'ang'ie town eitu ninye eitabaiki town. Mwisho olami. Ore ina kiti laam apa nayawua etumute taata etaa kejo nkari matabatatata etalang'a ninye enapa kata. Ayieu najo oyie mikintoki airo ilomon loomonko amu ore ninche yiok naa Azimio la Umoja ninye kitii nitii ntae UDA naa enchom entaar imotonyi kinyi nikiar nkunaa ang amu kitejo ore tena rishata lasima piipang' ilowuarak pookin oonyaita nkishu oormaasai. Ore enkae amaa dii ororei ororo irpayiani aajo ejo ore Melelek naa ormukurai oyawua apa ntae tolifek ayaki iltung'anak itaata dii iponunu aponu airo amu nkaraki nitasho Melelek. Ainyoo oshiake peetororo toorkulikae arin paa ore taata eewuo Melelek aitashe niponunu aajo eji neyawua ntae tolifek. Ainyoo oshi peetu isitaayaya Melelek tenaa kinosa oshi enkishu inyi. Ayieu najo Loomaasai mikiata yiok wasiwasi kira oltim le Melelek amu ekiyiolo ajo keimu Melelek naa kelotu arik kuna kishu amu ore dii tenakata naa kaunti dii e Nairobi etii neyawua dii basari te kaunti e Nairobi alotu ayaki nkera oormaasai tene. Piijo ipasa ng'ole eyau basari te Nairobi oo taisere etayokio alotu aaku orbungei le Narok East. Naa keidipa dii aigero iltung'anak, ekiata dii iltung'anak oigero irkijanani loosisho te kaunti e Nairobi naa ninye otudumua neton easisho tenakata. Neeku kayieu najoki lelo payiani mitokiki airo mongo eroro ake ilomon oosipa amu mear nena Melelek. Enkima nara ololekalik Suswa ward Narok County. Kayieu najibu ororei otijing'a ng'ole irpayiani ng'ole. Ng'uru nkaru oo Moses. Emanaa lelo payiani pokira aare lelo owuarak le Sawela. Loshi owuarak lelo loisho lelo naa inkishu orbaribara. Emanaa erita Melelek. Ejito Melelek ormukurai. Oyie Melelek ormukurai ashu Moses le Murudua oitashe te Sawela. Otama iropiyiani orbaribara. Ayieu najo kulo owuarak pokira aare enosa nkishu akiti. Amu meeta obo lemeeta nkishu e Melelek. Ore iyie Murungaru, ore enkae olong eyamisho olayioni lino, naa enkari e Melelek nayawua, nitoki Melelek aisho enker nateyiang'akaki enkitok. Ore iyie Moses, ore pee imuratisho olayioni lino ledukuya, naa Melelek likinyiang'aka enkiteng orng'uarua niteyiang'a. Neeku kayieu najoki intae kulo tung'anak pokira aare, enoto enashe, amu miatata enashe amu ira olowuarak. Intae otumuta irmaasai te Sawela, intae otumuta irmaasai te Yellow Green. Igira ng'ole aisupport Oletonai. Amu ninye oshi olakita Murungaru kila mwisho olapa iropiyiani e petty cash. Inoshi e emergency. Ayieu najoki intae, mee intae otumutua Melelek. Neme ormukurai Melelek. Kinyi itashe aing'oru olorika amu itodua ajo etumuta Keen olosho Oletonai. Amu eshomo apa Keen aaku ninye PA Loletonai. Naa intae iltung'anak loo Nkai le Keen Oletonai. Ayieu najoki intae, emintoki aar Melelek, amu mibaiki ninye Melelek, nemeer Melelek ina simu inyi. Enchom akiti, amu eshomo duo Oletonai ang', loonyor Enkai ootu etegelaaki Melelek ootu entomononi empalikino amu ekipaliki intae. Etabaiki ine nemayian intae Enkai. Ole kaunti enkare Narok, nagira ajoki entasupa pookin tenkarna e Yesu. Agira airoroki intae pookin tele ari ng'ejuk, najo matijing olari ng'ejuk leseriani, amu etorripo yiok Enkai telde ari netipika ele ari loomayianat. Ore entoki nairorita, naa kayieu nairo aikashipu oltung'ani oji Melelek lolereson oewuo amur orgavanai tenkang' ang' kiata emasho oonkera nikietuo aisherekea kiama oonkera ang' nikitoiutuo tenkang' olelila. Nedoiki yiok orgavanai tenkaraki arusi oonkera nelotu aipongesa naa olayioni dii oshi ilo lenkang' emututua kinkena apa yiok enaa olayioni lenkang' emutua amu etareto yiok nigero inkera orkeek onyokie 585. Ore doi ninye lorikan sapukin nera 10 lorkeek onyokie oishoo Oletonai. Etii CEO, etii CC, meeta olorika obo limikiata. Najoki Oletonai mikitamayiana Enkai. Kake eyieu einyial Melelek. Nelioyu dii duake ajo ormukurai oshiake. Amu etupurro doi yiok ayaki title. Naa kaata ninye nanu title fake tenkaji ai. Naayawua title fake. Nepik enakop pookin eeta dii esile Kalembe lemonyis. Eitu eshukoki iropiyiani enyenak, neitu eshukoki Kilesi le Mututua, neitu eshukoki ole Kilesi, eeta nkeek 60. Neitu eshukoki Pakishu Lolesoya. Eeta iropiyiani enkang' Olesoya karibu nkeek 217. Neeku kayieu najoki Melelek, ore amu ira ormukurai, miyau ake alotu aitamanaa toonkang'itie ang' amu mikiiyieu. Kaagira ajoki, ore ninye tenaa olorika aing'oru le bunge, naa kayiolo ajo namba laasira. Ore eoshoi, ore erai, lakwa. Ore era eimu Keen, irukurukoro ole Leng'ues ashu ole Pariken, itii iyie namba laas, metaa mitii ninye Nara, naa ilakwa oleng'. Neking'asia tenilotu aikashipu orgavanai, nilotu eji aiteru aing'or orgavanai tenkang' ang'. Ore bahati niata, matii apa nanu ara Moses. Ing'orita Maa TV amu enaang' ena.